မင်္ဂလာပါဒီနေ့ပါကျွန်တော်က LCCI Level 2ရဲ့ပုတ်ကွက်ရှင်နေတဲ့က2021 January series မှာနံပါတ်3ပုတ်စာတွေကိုရှင်းပြပြမယ်ဆိုနံပါတ်1မှာသူပြောထားတာကဒီမေးခွန်းဘက်မှာပေါ့နော်နံပါတ်1မှာသူပြော state the term used by business လုပ်ငန်းလား business ကအသုံးတဲ့ term ရှင်းပြောပါ in comparison to those used by club club နဲ့ business နဲ့ဟာအသုံးတော့နေပေါ့နော်ဟာ club နဲ့ရှင်းပြီးကမှာအသုံးတော့နေပြောပြပြပါလုပ်ငန်းဘက်ကပေါ့ဘာလဲဆိုကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင်simulated fan simulated fan เนี่ย club back ก็บลูขอราแล้วป่ะเนาะ simulated fan ของ club back ก็บลูขอราแล้วขอป่ะ club back ก็ simulated fan ลูขอเลยดิก็แล้ว business back ก็จะบลูขอราแล้วป่ะเนาะ business back ก็ขอเลยตัวมีล่ะแล้ว business back ก็จะเราบลูขอเลยဆိုရင် business back ก็ equity ทั้งหมด capital ลูต้องนู่นน่ะ resident payment ဆိုရင်ကျွန်တော်က club back ก็ขอรา resident payment ลงงาน back ก็ဆိုရင်ငွေစင်းလို့ขอတာ cash and bank account လို့ขอတာ club back ก็ဆိုရင် supplementor in get over expenditure expenditure လည်းပုံများတဲ့ surplus ဆိုပြီးတော့တုံးတယ် business ကကြာလို့မဟုတ်ပါနဲ့ profit for the year လို့ပဲတုံးတယ်နောက်တစ်ခု identify which would be the including resident payment resident payment မှာပါမယ်တစ်ခုကိုရှင်းပြပြပါတယ်ဒီကောင်လေး resident payment ဆိုတာကျွန်တော်ငွေဝင်သို့မဟုတ်ငွေထွက်ကိုပြောတာနံပါတ်1က cash balance လက်ငင်းဝယ်ဆိုတာငွေဝင်နဲ့ resident payment မှာပါတယ် profit on sale မပါဘူး sale proceeds ဆိုတော့ resident payment မှာပါတယ်အဲ့တင်းနဲ့၃နဲ့ပေါ့။အဲ့တင်းနဲ့၃နဲ့မှန်တာဆိုတော့ B ပေါ့။အဲ့တော့ B လေးကိုရေးပြရမယ်။ Calculate the cumulative fund. Cumulative fund ကိုတက်ပြပါ။ Cumulative fund ဆိုကျွန်တော် capital နဲ့တူတူပဲ asset ထဲက liability နှုတ်ရတယ်။အဲ့တော့ opening ဆိုတော့ကျွန်တော် opening asset ထဲ opening liability နှုတ်ပေါ့။ကျွန်တော် resource ဘက်ကိုသွားကြည့်အောင်။သူရ resource မှာပြတာ opening ရေးပြထားတယ်။ export equipment သူက cost ရဲ့ cumulative ကိုနှုတ်မယ်။ net currency cash bank currency အဲ့နှစ်ခုပေါင်း subscription ရဲ့ liability subscription area asset အဲဆိုဒီအပေါ်ကနှစ်ခုရဲ့ဒီတရ180ပေါင်းပြီးတော့1250နှုတ်လိုက်လို့ရှင် accumulated fund လေးရမယ်ဟာပြီနော်အရှိရဘာလို့နှုတ်တော့ဒီတင်းနှစ်တရရဘာလို့နှုတ်တော့ဆိုရင်ဒါ carry value ကျန်ရှားတာဟာပြီနော်နိုင်ငံရေးဆက်ဆိုကျွန်တော် carry value ကိုတောင်းရမယ်ဟာပြီလို့ရှင် cash bank ထည့်မယ် subscription area ထည့်မယ် subscription bank နှုတ်လိုက်မယ်ဒါဆိုကျွန်တော်က opening accumulated fund ရမယ်နောက် closing accumulated fund ကျွန်တော် closing back ကခဏနေတုံးသွားပေါ့ဟုတ်ပြီနော် closing back ကခဏနေတုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တွက်လိုက်မယ် closing accumulated fund ဘယ်လိုရမလဲဆိုတော့26840ဆိုရမယ်အားပြီးတော့သူက statement of financial position ဆွဲခိုင်းတယ်ဟုတ်ပြီ financial position လေးကျွန်တော်ဆွဲကြည့်အောင်တတိယနံပါတ် 2020 အဲဆိုကျွန်တော်စိတ်မ financial position closing date နဲ့ဆွဲမယ်ဆိုတော့ထဲမှာအကုန်လုံးဒီ asset တွေလာပြီးတော့ closing date နဲ့ထည့်ရမယ်ရင်းဆုံး non-current asset နိုင်ငံဆက်မှာသူ့မှာရှိရနိုင်ငံဆက်ကပါရှိရဆိုကျွန်တော် sport equipment ရှိတယ်အကြောင်းကျွန်တော် sport equipment cost ဆက်က accumulated ကိုနှုတ်မယ် closing cost ဖြစ်တဲ့416တွေက16340ကိုနှုတ်နိုင်ငံဆက်တစ်ခုပဲရှိတယ်25260 current ဆက်ဘာ current ဆက်မှာပါရှိမှာလဲဆိုကျွန်တော် cash bank 1930နဲ့ subscription area 1040အဲ့နှစ်ခုပဲရှိတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော် cash bank1930ရဲ့ subscription area ရဲ့1040ရဲ့အဲ့နှစ်ခုပေါင်းလိုက်မယ် current asset တွေ့ရမယ်နိုင်ငံဆက်နဲ့ current asset နဲ့ပေါင်းလိုက်တော့ဒါလေးက total asset နောက်တစ်ပိုင်းတော့ကျွန်တော်ပြောလာမစိ opening accumulated fund opening accumulated fund ရှားတာရှိတယ်ဒီဘက်မှာ29525 opening accumulated fund 29525ထည့်မယ် surplus လားဒီဖြစ်စလားမသိဘူး closing တော့သိတယ် closing accumulated fund က26840ကျွန်တော် closing accumulated fund 26840 opening နဲ့ closing မှာ closing ကနည်းသွားဆိုဒီနားလေးကခြံထားချက်လေးတီးနှုတ်ရမှာ opening နဲ့ closing ကိုနှုတ်ခြံထားချက်လေးခဏလေးရေးမယ်အဲ့ခဏလေးအနှုတ်နဲ့ထွက်တယ်ဘလို့ဆိုရင် opening က2900 closing က2600ဆိုနည်းတော့ဒီနားလေးတီးအနှုတ်ဖြစ်ရမယ်အနှုတ်ဖြစ်မှာဖြစ်တဲ့ဒီနားလေးတီး deficit ဖြစ်မယ် surplus မဟုတ်တော့တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကများလာရဆိုတော့ closing ကများသွားရဆိုတော့ surplus လို့ရေးမယ်အခုက closing ကနည်းသွားဆိုတော့နှုတ်ရမှာမလို့ deficit for the year လို့သုံးမယ်။အပြင် current liability မှာပါရှိရဆိုရင် subscription advance ရှိမယ်။ subscription bank closing က1090 accumulated fund နဲ့ liability ပေါင်းလိုက်တော့ accumulated fund and liability ရမယ်။အပေါ် total asset နဲ့အောက်က total accumulated fund liability နဲ့နှစ်ခုကညီတယ်။အပြင်ဆိုရင်နောက်တစ်ခုဆက်ကြည့်အောင်နောက်ထပ်ပါမိထားတယ်Club ကကွန်ဆာလ်ဒီအော်ဖာရီဒါလိုက်မမ်ဘာရှစ်လိုက်မမ်ဘာရှစ်တွေသူကန်လန်လိုက်တယ် one advantage for a club of their offer live membership
Show improving cash flow. Either we see them move to the lalime. Which can be used to expand the class facility. Either general class my facility you have your now to chelu ya la name. No, I will some move over your commons a little line away. And then if I was searching on the statement of financial position, the bill on the life secretion will be shown. Financial position, life secretion, penama to need it. Now, life secretion, the Nangara library, a jam load number D. Explain referring to an accounting concept. One reason why not all of the life membership is included in again expenditure in the year receipt. La life secretion about the year we go on again expenditure mabalo agumabala later. Reason the kubia biware. Naja accounting concept go nyom bigama reason the kubia biabia. A general banana dobia ala di general ga. A concern at dobia was a general. A career concern at dobia mo. No? Akurai konsa ya jenar wa seni u, la, ingen ni seni u. Pecah mana galah mawat ya me, pura ilu ayu jenar febi kah mawe, thara me surat bodi aja. Ya, memasih ingen, shubi inglo inde ingen ni seni cakap, inde ia it end. Tu wena la mawe pasin ingen biade ne, in according with the akurai konsa ya, to ensure that the ingen is account for what the life of the member, you know. Other general, my machine and you, la, in any Spanish Agama send them, eh? Do you ma win any mawe? La, be a crego say ya, below I see. Now, member, like my ship of Mabula, Sinibo, no, like my ship of Mabula, Sinin, a better bureau. Do never that they see any ure, la, do Pitona Calamawe, the nations are here, Ala, the Pego Sayazi, a crego say ya, to me. Obviously, that's why no general, the other non-treaty organization I made or a post salib. Okay, well. Is it money?